parasiiditõrje. See on teema, millest iga aasta vähemalt ühel koolitusel räägime ja iga aasta igale lambakasvatajale vähemalt paaril korral nagu meelde tuletama, aga see ongi paraku nagu üks meie kõige suurematest väljakutsetest lammast paljudes lambakarjades, nii et selles suhtes võibki nagu lõputult rääkima jääda. Et siis täna taaskord otsime vastused küsimustele, et mis on siis parasiiditõrje sellised põhimõtted, et kuidas see siis käima peaks, et milliste parasiitidega me tegeleme, mis on roojaproovid, miks neid peaks koguma, kuidas neid koguda ja kuidas siis neid roojaproovi vastuseid lugeda, millal pole mõtet tõrjuda ja milliste pidamisvõtetega saab vähendada parasiitidesse nakatumise riski, et see ka kindlasti väga oluline. Parasiitide resistents, üks meie kõige suuremaid probleeme lambakasvatuses, et mis see on ja kuidas selle teket nagu üritada vältida oma karjas ja ussirohu manustamine, et kuidas seda tegema peaks. Et vanasti oli nii, et soovitati lihtsalt nagu tuimalt kogu karjale manustada vähemalt 2 korda aastas ja kari pärast seda siis võimalikult puhtale karjamaale viia. Et täna me seda enam mitte mingil juhul ei soovita ja miks sellest räägime lähemalt. Et parasiidid lammastel, meil on siis nii siseparasiidid kui välisparasiidid. Välisparasiidid on suhteliselt lihtsasti tõrjutavad, meil on enamasti raudkärbsed ja väivid. Väga vähestel juhtudel olen ka lestaga kokku puutunud lammastel. Enamjaolt on ikkagist inimestel mure siseparasiidid, kuna nad ei ole nagu nii lihtsasti tõrjutavad ja ei ole ka nii selgelt aru saada, et millel on või ei ole probleem. Et me eristame siis ümarusse, paelusse ja maksakaani. Et ümarussid võivad siis nii soolestikus esineda kui ka kopsudes. Siin siis paar pilti, millised meil siis on, et see on suur maksakaan. Suure maksakaani kohta pean ütlema, et Eesti karjades me ei ole seda siiani leidnud, et meil esineb peamiselt väike maksakaan. See on soolestiku ümaruss, on see Hemantius, kes on siis vereimeja libedikus ja teeb meile väga palju pahandusi. Siin on lambarooja peal näha paelussi. Teine kord võib ka olla, et teda ei ole nii pika juppina näha, vaid on lihtsalt sellised väiksed neljakandilised valged libled, et väga tihti suviti just noorloomadel on neid näha ilusti. Siin on kopsuussid, kopsuümarussid ja siin on siis sellikene roojaproovi mikroskoopiline pilt, et need on siis ümarussi munad ja need on siis need, mida me siis mikroskoopi all otsime ja kokku loeme selleks, et hinnata, et kuidas teie karjas on siis parasiitide olukord. Alustame siis kopsuussidest, et meil on nii suur kui ka väike kopsuuss ja need mõlemad on Eestis karjades täiesti olemas, et see ei ole midagi väga eksootilist. Et suur kopsuuss on siis 3-9 sentimeetri pikkune. Te ei näe teda elusloomal, et te näeksite teda võib-olla nagu ütleme tapmisel või nahkamisel oleks ta nagu kopsu hingamisteedes nähtav. Sümptomid on see, et karjamaa perioodil võib tekkida selline imelik nagu köhimine, et mis ei ole kuidagi nagu mingite muude nakkushaigustega nagu seotud. Ninast võib erituda nõre. Loomad võivad olla selline nagu hingamisraskustega. Ja sageli on tabandunud just nagu ka noorloomad, et nad on nagu vastuvõtlikumad sellele. Et kuidas siis diagnoosida roojaproovi, seda kopsuussi, on niiviisi, et seda tehakse roojaproovist. Oluline on see, et tavalises roojaproovis, et kui me lihtsalt neid ümarussi mune otsime, siis sealt see kopsuuss välja ei paista, et kopsuussi peab eraldi väljarände meetodil testima. Et me peame nagu teadma, et on nagu karjas kopsuussi kahtlus, et siis me teame seda proovi nagu eraldi testida selle peale, et seda tehakse ka näiteks maaülikooli laboris just. Ja teine variant on jah, et kui te nagu tapmisel või lahkamisel nagu näete, et kopsudes on mingid nagu sellised imelikud asjad, et siis sealt võib ka see välja tulla. Et siin on siis näide, et kuidas see väljarände meetod siis käib. Sellel kopsuussil on nii, et see roojaproov pannakse siia lahuse sisse rippuma. Ja siis need ussid lähevad sealt roojaproovist välja sinna vedeliku sisse ja valguvad see tuubi põhja ja siis järgmisel päeval siis lastakse siit tuubi põhjast tilk välja ja siis vaadatakse, et kas ja milline kopsuuss seal peal on. Kopsuussiga on see, et sellised karjad, kus teda on diagnoositud ja kus ta on nagu probleeme tekitanud, on oluline kevadiselt ravi teha, et see parasiit ei jõuaks karjamaale üldse ennast sisse seada või siis sügisene ravi, kui nad nagu laute sisse jäävad, et saaks nagu võimalikult nagu vähendada seda ussi koormust karjamaal. Osade loomadel on niivisi, et neil ussirohust üksi ei pruugi pisata, et kui nad on juba väga kehvas seisus ja neil on juba nagu kopsupõletik tekkinud sellest, siis nad võivad ka antibiootilist ravi vajada.
toetuseks , et kui teie kari on parasjagult nagu ägedalt nakatunud , siis võib olla kasu sellest , et loomad karjamaalt lauta tuua korraks . Ja levikud soosivad just niisugune nagu väga niiske vihmane suvi ja niisked karjamaad , et siis seal on nagu väga mõnus sellel kopsuussil edasi minna . väike kopsuuss on selline tüüp , kes vajab vaheperemeest , et tema vaheperemees on siis maismaatigu . Ja see tüüp võib endas kopsuussi vastseid kuni 2 aastat edasi kanda , et see on ka nagu oluline teada , et ei piisa sellest , et te seda karjamaad 1 aasta ei kasuta , et seal karjamaal , kui need teod on seal nagu alles , et siis need kopsuussid võivad seal väga pikka aega veel edasi olla . väike kopsuuss teeb niisuguseid haudekoldeid peremeeslooma sisse . Ta teeb seda nii kopsu kui ka vahelihasesse ja need on siis tapmisel või lahkamisel näha , et kopsudes on niisugused nagu valged kõvad nagu niisugused väiksed nagu täpikujulised kolded . et kui te midagi sellist leiate , et siis võib küll olla kahtlus , et teil on karjas kopsuussiga probleeme . ta võib olla niisugune suhteliselt nagu märkamatu parasiit , et ta ei pruugi nagu väga niisuguseid suuri probleeme teha  karjas , aga ta niiviisi tasapisi niiviisi teeb seda , et teie talled võib-olla ei kasva nii hästi ja et need villakud ei näe nii head välja . aga niisugust nagu suurt nagu läkastavat köha ja selliseid asju see väike kopsuuss otseselt ei tee . ja diagnostikaks samamoodi siis sobib just see roojaproov sellel väljarändemeetodil , mis spetsiifiliselt siis näitab neid nagu kopsuusse  või siis jah , et kui te tapmisel nagu näete , et nendes kopsudes on mingeid kahtlaseid asju , et siis see võib ka viidata . et siin on siis pildid sellisest , millised need nagu haudekolded siis välja näevad nendel kopsudel , kui see väike kopsuuss on neid tabandanud . edasi siis mao- ja sooleparasiitidega . Neid on kokku 17 eri liiki , need on siis strongiliidid . enamasti on niiviisi , et meil ei ole nagu üks konkreetne parasiit või ümarus , mis meil nagu probleeme teeb , vaid enamasti on nagu mitu erinevat liiki korraga . aga on osad , mis on nagu teistest agressiivsemad ja mis võivad nagu rohkem jama korraldada . eriti vastuvõtlikud on otse loomulikult taaskord noorloomad , et nende immuunsüsteem lihtsalt ei ole veel nii tugev , nad ei ole nii karastunud . aga ka niisugustes kohtades , kus on nagu ohtralt parasiite , võivad muidugi ka vanad loomad nagu päris kõvasti haigeks jääda . just nõrga immuunsusega hetked on need , kus ümarussid siis eriti kõvasti võivad välja lüüa . talledel näiteks võõrutamise hetkel , et kindlasti tasuks enne võõrutamist üle kontrollida , et ei ole nagu parasiidi probleemi . ja uttedel siis liinuse lõpp , imetamise algus , et ütleme , niisugune nagu kuu aega pärast poegimist on see hetk , kus uttede immuunsüsteem on nagu kõige rohkem maas ja see langeb enamasti kokku ka selle hetkega , kui kevadel nagu need soike jäänud nagu ussid ärkavad , et see on siis nagu niisugune kõige kriitilisem aeg , kus uttedel võib olla parasiitidega suuri probleeme . ja muidugi ka muud kaasavad haigused , et kui on parasjagu loom haige , siis ta ei pruugi selle parasiidi koormusega , mis talle tavaliselt probleeme ei tee , siis ta ei pruugi enam sellega toime tulla . ja tihe asustus ka kindlasti nagu üks punkt , et kui karjamaad on ikkagist nagu väga-väga ära söödud ja seal on nagu hulgiloomi peal , et siis nagu selle võrra nagu on nad vastuvõtlikumad parasiitidele . meil on siis libedikus parasiteeruvad ussid ja soolestikus parasiteeruvad ussid , et olenevalt sellest , kus nad siis parasjagu enamasti leitavad on . et libedikus on meil enamasti Monchus ja Ostertagia ja soolestikus on siis erinevaid liike . sooleparasiitide munade areng , et see natukene oleneb temperatuurist ja niiskusest . väga optimaalsetes tingimustest arenevad munast 1 kuni 2 nädalaga nakkuslikud vastsed . Eestis ma arvan , et see tsükkel kindlasti ei ole nii kiire , et see 1 kuni 2 nädalat on enamasti nendes riikides , kus on nagu soe niiske . et Eestis on pigem niisugune nagu 2 kuud , kus nagu nendest munadest need nakkuslikud vastsed nagu välja kasvavad . et miks on see munade arengu kiirus nagu oluline endale teadvustada , on just see , et kui te , ütleme nagu edasi liigutate oma loomi nagu ühelt karjamaalt järgmisele , selleks et nagu vähendada nende parasiidi koormust , aga te liigutate nad täpselt tagasi sellele esimesele karjamaale , ütleme 2 kuu pärast , just selleks hetkeks , kui need vastsed on seal nagu parasjagu välja küpsenud , siis kogu teie süsteem tegelikult nagu ei aidanud mitte midagi . et te peate ikkagist niiviisi liigutama , et kui te teete seda liigutamistehnoloogiat , et teie loom siis ei oleks parasjagu sel hetkel tagasi seal karjamaal , kui need vastsed seal nakkuslikud on . mao- ja sooleparasiitide vastsed ei vaja vaheperemeest
see tähendab, et nende areng on nagu kiirem ja nad saavad otse nakatada. Ja mida kauem need nakatunud loomad samal karjamaal viibivad, seda hullemaks läheb muidugi nende olukord, et nad saavad nagu pidevalt uued nakkused. Ja igas karjas on niivisi, et teil on osad loomad, kes on vastuvõtlikumad ja osad, kes on nagu nii-öelda immuunsemad, et iga lammas ei kanna ühtemoodi nagu ei kannata parasiidi probleemi all, et sellepärast on ka niivisi, et me soovitame tänapäeval, et kui teil on karjas nagu parasiidi probleem, et see on roojaprooviga kindlaks tehtud, et ei pea kõigile tegema ühtemoodi ussirohtu, et võib välja valida need loomad, kes seda vajavad ja jätta osad siis ravimata, et kes tunduvad sellised tugevamade ja parema konditsiooni juures. Ümarusside sümptomeid, et mille järgi võiks siis nagu eeldada, et teil on karjas parasiidi probleem tekkinud. Noh, paljud inimesed ütlevad mulle, et aga mu lammastel ei ole kõhulahtisust, järelikult neil ei ole ussiprobleemi. Või siis vastupidi, nad ütlevad mulle, et kõhulahtisust tekkis, et nüüd mul on vaja ussirohtu anda. Et see tegelikult nagu ei vasta üldse tõele. Väga paljud nendest sooleparasiitidest ei tekita üldse mitte mingisugust kõhulahtisust, et teil võib olla väga-väga suur parasiidi probleem ilma, et teie loomadel oleks kõht lahti. Et kõht võib olla lahti täiesti teistsugustel põhjustel teie loomadel. Kroonilisel nakatumisel võivad nad muidugi olla sellised kõhnad teie loomad, teil võib olla äkilisi surmajuhtumeid. Noorloomadel just eriti paistab silma, et neil see villak on sellised pulstunud, et kuna parasiidid kasutavad kõik nende energia ära, et neil pole piisavalt energiat ja proteiini, et kasvatada korralikku villakut. Tolled ei kasva korralikult ja osades karjades võivad ka tekkida sellised nagu lõualused lotid. Kuidas diagnoosida? Roojaproov siis absoluutselt kõige lihtsam, lollikindlam ja odavam lahendus, kuidas kindlaks teha, et teil tõesti on parasiidi probleem ja üldse peab parasiiti ravima ja ei ole tegemist mingi muu probleemiga. Raviks on siis sobilik ussirohi ja profilaktika tegelikult nagu tänapäeva tingimustes elu oluline, kuna meil on lihtsalt nii palju neid resistentseid sooleparasiite tekkinud, et meie võimalused raviks on suhteliselt nagu otsa saamas. Siis üks asi, kuidas aru saada, et meie karjas võib olla vereimevate sooleparasiitidega probleeme, on aneemia, et ehk siis verevaegus, et paljudes karjades on varasemalt hemonsiust siis diagnoositud, see on see sooleuss, kes siis libedikus istub ja seal verd imeb ja kui ta siis ohtralt paljunema hakkab, siis lambad jäävad nagu need limaskestad jäävad nagu aina heledamaks ja nad jäävad nagu tõsiselt haigeks. Et karjad, kus siis sellega palju probleeme on, siis seal hinnatakse lammaste seisukohta siis silma limaskesta järgi. Et limaskestad lammastel peaksid tavaliselt olema sellised suhteliselt intensiivselt nagu punakas tumeroosakad ja mida heledamaks nad jäävad, seda suurema tõenäosusega on siis selles karjas nagu hemonsiuse probleem. Ma tean ühel korral, mulle on üks talunik helistanud, et mis teema on, et miks tema uttedel on udarad hästi valged. Ja alguses ma ei osan nagu õieti kokku panna, et miks siis peaks udarad valged olema tema loomadel, aga siis kui me läksime koha peale vaatama, siis selgus, et oligi, need loomad olid nagu nii, neil oli nii suur verevaegus, neil oli nii suur hemonsiuse koormus, et mitte ainult silma limaskestad ei olnud täiesti nagu heledad, sellised hästi hele roosakas valkjad, vaid tõesti ka udarad olid juba nagu täiesti heledaks läinud, et neil oli juba nii suur verevaegus tekkinud. Siis lõualused lotid, et need tekivad erinevate sooleparasiitidega, et kui on olemas kui tekivad lõualused lotid, siis see ei vihja mingile konkreetsele parasiidile, vaid seda on nagu erinevate parasiitidega. See tuleneb lihtsalt sellest, et nad tarbivad proteiini nii palju ära, et siis see nagu veresoone ja väliskeskkonna nagu proteiini tasakaal läheb paigast ära ja veresoonest siis imbub vedelikku väliskeskkonda selleks, et seda tasakaalu nagu kompenseerida. Ja kui te nendele loomadele ussirohu annate, et siis see lott peaks siis ütleme kuskil sellise nädala kahe jooksul ära kaduma. Siin vasakut kätt veel kord hästi näha sükkane loom, kes on siis villak on hästi sellise kehva kvaliteediga parasiidi koormuse tõttu, et on hästi näha, et see villak on hästi sükkane nagu pulstunud ja imelik ja ka temal on seda lõualust lotti näha. Kehakonditsiooni hindamine, et ka kehakonditsioon võib teile hea vihje anda selle kohta, et kui raskelt teie lambad nagu parasiidi all kannatavad, et kui te siis hakkate valikuliselt nagu andma loomadele ussirohtu, siis kindlasti nagu tasuks kehakonditsioonid üle katsuda,
et need loomad, kellel on hea või väga hea kehakonditsioon, et need siis jätta nagu ravimata. Siin siis veel kord pilte sellest verdimevast hemontšusest, et see on siis lahangul tehtud niiviisi, et libedik on lahti lõigatud. Siin vasakud kätt on siis libediku limaskest, et libedik siis seest poolt ja siin peal on nagu ilusti näha seda ussikest, kes siin istub. Et tal on siis tema emakase veresoon on siis oma vahel ära põimunud ja ta näeb välja nagu see punavalge jõulukepikene. Ja siin on siis see libediku sisu ja need ussid kõik seal niisi siplesid aktiivselt ringi, et seal on nagu väga, väga hästi aru saada, et kellega, kes on seal parasjagu probleemi tekitanud seal karjas. Ja see on see sama uss siis valge pinna peal. Et ta tekitab meile just probleeme sellepärast, et ta nagu kurnab need loomad nagu hästi kiiresti ära, et teil võib olla see olukord, et üks nädal ei ole nagu midagi häda ja järgmine nädal teil juba esimesed loomad surevad, kuna ta paljuneb nii tohutult kiiresti ja imeb nii palju verd, et ta võib nagu väga kiiresti surmajuhtumeid põhjustada, kus juures nagu teised sooleparasiidid, ütleme nagu nad kurnavad nagu aeglasemalt teie loomi, et pigem ilmselt ikkagist nagu täheldaksite probleemi enne, kui esimesed jõuavad surema hakata. Hemontšuse puhul on meil ka seda jama olnud, et ta on väga professionaalne talveunepidaja nii öelda, et ta mingi hetk sügisel ebasoodsatel tingimustel jääb siis lamba sees soiku. Et kui teda ei ole suve lõpus ütleme nagu ära ravitud, siis ta läheb seal lamba sees nii-öelda unele. Ta ei näe roojaproovis midagi, sest kui ta on parasjagu unefaasis, siis ta ei mune, nii et roojaproov paistab just kui puhas. Ja kui ussirohu manustamine sellel hetkel ei anna teile tulemust, kuna see uss magab, see tähendab tema ainevahetus ei tööta, see tähendab ussirohi ei tööta tema peal. Et ta peab olema ikkagi aktiivne ja munema selleks, et ussirohi tema peal töötaks. Ja siis mingi hetk kevadel, kui lambad hakkavad poegima ja nende immuunsüsteem on maas, siis on hemontšusel õige aeg temperatuuri poolest ärgata. Ja siis ta võib nagu hästi kriitilisel ajal teha teie uttede seas nagu paksu pahandust, et sellepärast on just väga oluline ka kevadisel ajal nagu poegimisperioodi käigus nagu teha korduvalt roojaproove, et kindlaks teha, et hemontšus ei ole parasjagu seal nagu ärganud ja ei ole hakanud nagu kõrget munafooni tekitama. Mis asi on siis resistents ja miks meil sellega nii palju probleeme on ja miks me temaga tegelema peame? Et siin on siis näide toodud ühest karjast, kus on tehtud siis ravi ja on kontrollitud enne ussirohu manustamist roojaproovi tulemust ja on kontrollitud 10 päeva peale ussirohu manustamist roojaproovi tulemust või siis siin 14 päeva, aga jah, 10-14 päeva peale ussirohu manustamist on see aeg, kus saab nagu kordusproove teha. Et me oleme kasutanud siin karjas kahte erinevat ussirohtu ja osadel lammastel meil ei ole midagi manustanud lihtsalt selleks, et näha, et mis nad nagu ilma ussirohuta, mis see parasiidifoon oleks teinud. Et endospekki seda meil praegust enam ei ole, et see on praegust siis alfalpenn, aga see on sama toimeaine ja pimektiin on siis meil see teine toimeaine, mis põhiliselt kasutuses on, ehk siis ivermektiin. Ja siin on näha seda, et need on siis roojaproovid, mis on tehtud. Et need numbrid siin siis tähendavad parasiidi munade arvu grammi rooja kohta, et mis on siis nagu roojaproovidest välja loetud. Ütame nii, et see karjal oli nagu väga-väga suur parasiidi probleem, et tavaliselt kui ma teen roojaproove, siis need parasiitide arvud kõiguvad seal niiviisi, noh, ütleme nullist kuni 2000 on sellised nagu sagedased tulemused. See, et on ikkagist 3000 ja 9000. Ütleme, et see on nagu suhteliselt üllatav, et see loom üldse nagu elus oli selle 9000 juures, et see on ikkagist nagu väga-väga kõrged nagu tulemused. Mis siis siin välja paistab on see, et need loomad, kes said ussirohtu 2 nädalat hiljem, tegelikult ei ole nagu nende olukord oluliselt paranenud. Et kui ussirohi toimib, siis peaks 2 nädalat pärast ussirohtu olema proovi tulemus 0. Et ei ole nii, et seal võib nagu mingi väike hulk parasiite järgi jääda. Et tegelikult see ussirohi peaks võtma nagu üle 95% nendest parasiitidest ära, et see proovi tulemus 2 nädala pärast peaks olema 0. Et kui ta ei ole 0, et kui ta on nagu siin, et ta on nagu oluliselt kõrgem, siis tegelikult järelikult need ussirohud ikkagi vist ei toimu. Et siin isegi nagu
noh , osadel on nagu kahe nädala pärast näiteks nagu siin näha , et tal pole nagu mitte midagi toimunud , et on kahe nädala pärast on tal hoopis suurem parasiidifoon veel kui enne . et see on ikkagist päris räige ja näitab seda , et selles karjas nagu ei albendasool ega ka ivermektiin ei toimi . Kas siis tasub järgmine aasta uuesti neid ussirohtusid kasutada , et kas on nagu ühekordne tulemus ? Ei , et kui teil on nagu kord resistents teie karjas sees , siis see teie karja ka jääb . võib-olla , et teil nagu olenevalt sellest , et mis ussid parasjagu kõige rohkem on , et kas teil on parasjagu sellel perioodil kõige rohkem hemonsust või on teil selle perioodil kõige rohkem nematotiirust või olenevalt sellest võib-olla , et ta nagu natukene ikkagist reageerib ussirohule , aga seda ei ole mõtet nagu enam kasutada , sest te sellega ainult suurendate probleemi . et resistents on siis parasiidi vastupanuvõime . Et mida see tähendab , tähendab seda , et see sooleparasiit õpib ellu jääma , et ta ei sure ussirohu peale ära , kuna tal on mingisugune geneetiline omadus , mis nagu soosib seda , et tema sellele ussirohule ei reageeri . See parasiit , kes siis seda omadust omab , paljuneb hoogsalt ja annab oma järglastele selle teadmise või need oskused nii-öelda nagu edasi . ja miks ta hoogsalt paljuneda saab ? On see , et kui te annate ussirohtu ja kõik need ussirohule vastuvõtlikud ussid ära surevad ja ellu jääb ainult see tüüp , kes ei ole vastuvõtlik sellele ussirohule , siis tal on ju puhas plats , et ta saabki paljuneda koos nende ussidega , kes nagu ei reageerinud ussirohule ja neil on nagu jumala palju ruumi , kus nagu laiutada , sest kõik need teised , kes reageerisid , need on kadunud . see on ülemaailmne probleem . mina tegin aastal 2013 oma ülikooli lõputööd sellel teemal , et kas Eestisse on see probleem juba jõudnud ja siis me tuvastasime teda üksikutes karjades , oli ta 2013 juba Eestis olemas . tänaseks on ta üle Eesti laialdaselt nagu ma arvan , noh , üle poolte karjadest kindlasti omavad resistentsete sooleparasiitide probleeme , et kas siis üks või teine ussirohi enam ei toimi . ussirohu toimeaineid Eestis on meil hetkel kolm . Meil on siis albendasool , ivermektiin ja tagavara toimeaine munepantel . ta on tõesti peaks seda väga kriitiliselt kasutama , sest ei ole nagu näha , et meil lähitulevikus võiks veel tekkida juurde uusi toimeaineid , et kui nüüd selle munepanteli vastu ka ussid muutuvad resistentseks , siis võibki olla , et te peate lambakasvatuse lõpetama , sest meil ei ole mingit varianti , et teie lambaid enam nagu aidata , et nad saaksid parasiitidest vabana püsida  et sellepärast on just tohutult oluline , et te oleksite teadlikud sellest probleemist ja te tegeleksite ennetamisega , mitte sellega , et te tuima näoga mitu korda aastas ravite . peaks nüüd ütlema , et õnneks või kahjuks on ka munepanteel kõikidest teistest ussirohtudest täpselt , ma ei tea , kas 5 või 10 korda kallim , et ta on nagu väga kallis toimeaine . et siis see võib-olla ka nagu selles suhtes kaitseb seda toimeainet natukene , et teda ei kuritarvitata nagu nendes karjades , kus teda otseselt vaja ei ole , et võib-olla me suudame teda veel hoida nagu mõned aastad niiviisi , et Eestis ei tekiks tema vastu ka resistentseid parasiite . et mis on siis soosivad faktorid , et mis siis võivad olla sellised vead , mida me igapäevaselt teeme , mis siis soosivad seda , et need parasiidid suudavad endale seda resistentsi tekitada ? üks asi on kindlasti loomade aladoseerimine , et ussirohu doseerimine peab olema täpne . et ei tohi mitte mingil juhul kasutada selliseid ussirohte , mida söögi või joogiveega manustatakse , et tänapäeval siis vist seda väga palju enam ei tehta ka , aga ma tean , mingi hetk see oli väga populaarne , oli olemas üks sigade ussirohi , mida lambakasvatajatele meeldis ka siis lammastele lihtsalt söögi hulka segada  mis selle suur probleem on see , et ei saa kunagi kindlad olla , et kui palju ussirohtu teie lammas oli täpselt nagu sõi , et osad sõid ilmselt piisava portsu , osad sõid ilmselt natuke liiga palju ja osad sõid täpselt nii palju vähe , et need ussid ei saanud nagu endale vajalikku portsu ussirohtu , et nad said täpselt nii palju , et nad õppisid nagu ellu jääma , aga nad ei surnud sellest ussirohust ja sealt hakkavadki need resistentsid pihta  et kui te pidevalt nagu toksite oma usse niisuguste nagu väikeste ussirohu kogustega , siis te nagu aitategi neil nagu õppida kiiresti , kuidas nagu ellu jääda . et te peate , kui te kasutate ussirohtu , siis te peate kasutama sellist ussirohtu , mida on võimalik doseerida täpselt , see tähendab , et kas suukaudne või süstitav .
ja te peate tõesti nagu vaatama sellele loomale, kellel te seda ussirohtu annate nagu otsa või siis kui teil on kaal, siis on veel parem, et kaaluge ta täpselt ära. Ja kui teil ei ole kaalu, siis hinnake tema kehakaalu ja pigem antke rohkem ussirohtu kui nagu liiga täpselt või vähe ussirohtu. Teine asi, mis väga hästi kaasa aitab resistentsi tekkele, on liiga tihe ussirohu kasutus. Et kui te tuimalt lihtsalt ütleme 4 korda aastas ussirohtu annate ilma, et teil oleks tegelik nagu roojaproovid tehtud või nagu tegelikult nagu kindlad, et teil oleks vajadus, siis mida tihedamini te annate seda ussirohtu, seda kiiremini need ussid resistentseks nagu muutuvad, sest nad saavad nagu kiiremini nagu õppida. Pidevalt sama ussirohu kasutus kindlasti soosib resistentse, et kui te pidevalt sama asja kasutate, siis jäävadki kõik need ussid ellu, kes on õppinud selle asja vastu nagu resistentsi tekitama. Et me soovitame alati nagu ussirohtude vahel nagu vahetada, et te kasutate kord üht, kord teist, et mitte kunagi teha seda, et te kogu aeg järjest sama asja kasutate. Kehv variant on ka see, kui te ravite kõiki loomi. Et miks see variant on kehv, on just see, nagu ma enne selgitasin, et kui te ravite kõiki loomi korraga, et oma arust teete nii-öelda võimalikult puhta platsi, siis ainus, mis te saavutate, on see, et te teete puhta platsi nendele parasiitidele, kes sellele ussirohule ei allu. Et saate enam jaolt puhta platsi, aga need parasiidid, kes siis ei allu sellele ussirohule, nendele teetegi nagu see eriti hea nagu väljaku, kus nad saavad hakata väga kiirelt paljunema. Et teil on parem jätta osakarjast ravimata, et valige siis kuskil ütleme 10% oma loomadest välja, kes on sükse hea kehakonditsiooni juures, kes kellele ta siis ei manusta seda ussirohtu ja nemad siis väljutavad edasi neid usse, kes on vastuvõtlikud sellele ussirohule. Ja see tähendab seda, et teie need resistentsed ussid ei saa siis üksi seal karjamaal möllata, vaid neil on nagu neid teisi ka veel, kes nendega konkureerivad. No, hiljem tuleb üks nagu sükkena joonis ka, kus on võibolla nagu natukene lihtsamini seda veel kord võimalik lahti seletada. Aga jah, igal juhul on niivisi, et resistentsi ennetavate meetmete kohene käsile võtmine on häda vajalik. Et iga aastaselt ütleme, helistab mulle vähemalt sükkane 4-5 inimest, kes siis soovivad lihtsalt saada oma karjale ussirohtu. Need ei ole siuksed nagu 1-2 lamba pidajad, kes seda lammast lihtsalt endale lemmikloomaks peavad, vaid need on tõesti suurte karjade pidajad, kes siis endiselt ei ole nagu aru saanud, et miks on häda vajalik omada head nagu siukest parasiiditõrje nagu plaani, ja ka head koostööd nagu oma ühe looma arstiga, kes tõesti teab, mis teie karjas toimub, kes on proovide ja tulemustega nagu kursis ja kes nagu aitab teil manageerida nagu võimalikult hästi teie karja selleks, et teie karja oleks üldse nagu jätkusuutlik. Et kui te selle parasiidi tõrja nagu kihva keerate, siis teie karja lihtsalt saab mingi hetk otsa, kuna meil ei ole mingid variante, kuidas teie loomi enam aidata. Et oluline on jah see, et te peate tegema põhjaliku kontrolli enne ussirohu manustamist, et kas see ravi on üldse vajalik. Et tehke aasta jooksul regulaarselt roojaproove, et need aitavad teil siis nagu selgeks saada, et mis on need nagu kõige kriitilisemad hetked, kui teil see parasiidifoon siis tõusma hakkab. Hinnake seda, kas see kasutusele võetud ussirohi sobib parasiitidele. Et tehke vähemalt korra aastas ka sellise proovi, et kui te olete ussirohu ära annud, siis 2 nädalat hiljem tehke uus roojaproov ja vaadake, et kas see parasiitide arv siis on üldse langenud, et kas see ussirohi teie karjas toimib üldse. Vahetage ussirohte, et ärge kasutage järjest sama ussirohte, et kasutage kord üht, kord teist, kui on vaja manustada ussirohtu. Hinnake oma loomade kaalu õieti, kaaluga neid. Või siis hinnake nagu silma järgi õieti ja pange pigem natukene rohkem kui natuke vähem. Resistents kui rahaline kulu, ütleme nii, et see roojaproov maksab olenevalt sellest, kus te lasete seda roojaproovi teha, maksab ta kuskil 8-15 eurot. Terve karja ravimise hind, olenevalt teie karja suurusest, kui te peate hakkama kasutama seda monepanteeli, mis on siis nagu reservravim, siis selle ühe pudeli hind minu meelest maksab hetkel kuskil sükkane, kas ta oli 180 või 200 eurot ja sellest saate te vist ravitud 50 looma, kui ma ei eksi. No ühesõnaga nagu see roojaproovi hind on võrreldes nende reservravimite hinnaga nagu täiesti nagu tühine. Et lisaks sellele, et kui teil loomad jõuavad juba surema hakata, kuna te ei reageeri piisavalt kiiresti ära roojaproovi nagu, või tähendab parasiidi probleemidele, Et surnud loom on ju ka koheselt kuskil, ütleme 150, 250 või isegi rohkem kadu olenevalt teie looma nagu väärtusest.
ja lisaks sellele , et kui see viimane reserv ussirohi meil ka enam ei toimi , et siis see tähendab lihtsalt seda , et te peate oma lambakasvatuse ära lõpetama , mis selle hind siis on . siin siis need joonised , et kuidas veel kord nagu illustratiivselt , et kuidas see siis välja näeb , et mis hetkel , kui nagu täiesti puhtale karjamaale liigutada need resistentsed parasiidid või kui liigutada need parasiidid karjamaale , kus on teisi parasiite ka veel . et siin vasakpoolsel pildil on siis näha seda , et siin on kari , kus on juba paar seda punast täpikest ehk siis need potentsiaalselt nagu resistentsed ussikesed on siin karjas olemas . Te ravite kõik loomad ära . see tähendab , te puhastate kõik need sinised täpikesed ära , sest need on need täpikesed , kes alluvad sellele parasiidi ravimile . see tähendab , alles jäävad ainult need punased , kes ei allu ja siis need paarituvad ainult omavahel . see tähendab , järgmine generatsioon on igal juhul 100% resistentsed . kui te võtate sellesama karja , jällegist , sinised on vastuvõtlikud ussirohule , punased ei ole vastuvõtlikud , aga te jätate , ütleme , kas pooled või isegi ainult 10%, et te jätate mingi osa ravimata , see tähendab , osa siniseid täpikesi jääb lisaks punastele täpikestele ellu ja need siis paarituvad omavahel , see tähendab , järgmine generatsioon , osad on resistentsed , aga osad ei ole resistentsed , et ei saavuta nagu seda 100% resistentsi , vaid te venitate selle ikkagist nagu edasi veel . et sellepärast ongi oluline , et jätta osad loomad ravimata . sellepärast on ka oluline , et mitte mingil juhul saata ravitud loomi täiesti puhtale karjamaale edasi , sest seal te saavutate jällegist sellesama tulemuse , et kui te saadate need punased täpikesed üksinda täiesti puhtale karjamaale , siis seal täiesti puhtal karjamaal paljunevad ainult veel need resistentsed ussid . aga kui te saadate need punase-sinise kirjud täpikesed sellisele karjamaale , kus on samamoodi punase-sinise kirjud täpikesed juba ees ootamas , et see ei ole täiesti puhas karjamaa , siis seal jällegist toimub niisugune segunemine , et see ei ole see , et ainult resistentsed ussid edasi paljunevad . et see oli jah , vanasti väga levinud arusaamine , et õige on teha drench and drive , et see tähendab seda , et annate ussirohtu ja siis saadate loomad täiesti puhtale karjamaale , et see on ikkagist tänapäeva teadmiste juures vananenud arusaamine . ja see ainult soosib nagu resistentsete parasiitide vohamist puhastel karjamaadel , et see on igal juhul nagu ohtlik tehnika . ja teil on võimalik neid resistentseid parasiite endale ka uute loomadega sisse osta , et seetõttu just , et ükskõik , kas te ostate siis jäärasid või uttesid või mida te endale sisse toote , et tehke neil kindlasti , hoidke neid eraldi , tehke neile roojaproovid , kontrollige üle , et kas neil on parasiite , ei ole parasiite . ja kui te teete neile tõrje , siis pärast tõrjet 14 päeva hiljem tehke uuesti roojaproovid , et kindel olla , et need resistentsed parasiidid on siis , et kas parasiidid on nagu allunud sellele ussirohule või mitte . ja koosta oma karjale siis koos loomaarsti abiga siis niisugune parasiidi kontrolli ja tõrje kava ja nagu planeeri oma seda parasiidi aastat , et mis hetkel sa loomi kontrollid , et mis hetkel sa neid roojaproove teed ja kuhu karjamaadele sa neid loomi saadad ja kas sul on näiteks võõrutatud talledele selline võimalikult nagu puhas karjamaa , et need võõrutatud talled ei satuks kohe nagu sellise tohutult suure nagu parasiidikoormuse alla . Karjamaade kasutus , et kuidas siis parandada karjamaade olukorda selleks , et vähendada parasiidikoormust karjamaadel . sellele aitab kindlasti kaasa karjamaade uuendamine . et kui te uuendate karjamaad , et kui see saab natukene kas siis ringi küntud , siis parasiidikoormus seal karjamaadel juba oluliselt väheneb . Segakarjatamine aitab ka , et kui te karjatate siis kord lammastega ja kord kas hobuste või veistega , sest nemad ei jaga omavahel parasiite , et nemad siis aitavad pigem nagu parasiite vähendada , et need lambaparasiidid ei leia siis veise või hobuse sees peremeeslooma ja jõuavad nagu ära surra vahepeal . kindlasti ei soovita oma kitsedega koos segakarjatamist teha , sest kitsed pigem nagu aitavad jõulisemalt paljundada lammaste parasiite . Karjamaade niitmine aitab ka , sest kui te niidate , siis see karjamaa on pikemalt tühi , vastsed ei leia vahepeal peremeest , ning ka surevad ära . hoida karjamaid võimalikult pikalt tühjana vahepeal aitab . et kui te vahepeal jah , nagu ütleme eelmise sügise karjamaid , siis
kevadel kõigepealt hoiate tühjana , siis niidete ja siis lasete lambad alles suve teisel poolel sinna peale , et see aitab ka juba seda parasiidikoormust seal karjamaal tohutult vähendada . ja soovituslik on ka see , et karjatage lambad edasi , enne kui nad jõuavad karjamaa väga tühjaks süüa , sest parasiidi hulk nagu rohukõrre alumises otsas on oluliselt suurem kui ülemises otsas , et kui nad ei söö seda rohtu väga madalaks , siis selle võrra vähem nad söövad endale ka neid vastseid sisse . säilitage endal nii-öelda nagu võimalikult puhtad karjamaad sinna , kus te võõrutatud talled peale panete . ja tehke parasiidikontrolli siis gruppide kaupa eraldi , et kui teil on talled võõrutatud , siis võtke eraldi proovid siis talledelt , puttedelt ja noorloomadelt . loomade stressi vähendamine aitab , et kindlustage siis hea kvaliteediga sööt ja vältige muid haiguseid ja uute loomadega sisse toodud probleeme . ja kehakonditsiooni hindamine aitab teil ka natukene seda , et tagada just loomade nagu hea vastupanuvõime . see on jah oluline , et õige lähenemine lammaste parasiidi kontrollina säästab teil tegelikult raha , see teeb teil raha juurde ja see kindlustab ka seda , et te üldse saaksite lambakasvatusega jätkata . lisaks ümarussidele , siis on meil aeg-ajalt ka tegemist paelussi probleemidega . paelus enamasti on selline , kes ta on pigem nagu noorloomadel ja ma ei ole nagu kordagi peale sattunud , et oleks niisuguseid tõsiseid nagu surmajuhtumeid või niisuguseid suuremaid probleeme tekitanud . et ta on pigem selline nagu tüütu , kellega aeg-ajalt peab tegelema . temal on pinnaselest on vaheperemeheks , ta ei saa teile otse nakkust teha . ja nakatumine toimub ainult karjamaa perioodil . niiske ilmaga on suurem nakatumisoht , kuivaga tõmbuvad need lestad pinnasesse tagasi ja sellel paelussil pole siis kellegi sees vaheperemeest leida . nakatunud lestad suudavad talvituda . ja see tähendab , et vanematel karjamaadel on ka pigem nagu nakatumisoht , et need lestad nagu peavad seal vastu . sümptomeid paelussi puhul on see hea , et teda on nagu väga selgelt näha , et on need valged libled siis , mis on seal roojaproovis nähtavad ja lisaks sellele ka talled võivad kõhnuda ja arengu poolest maha jääda . vanad lambad sageli kannavad paelussi ilma , et neil oleks nagu probleeme  et see paelussi foon vanades lammastes on enamasti püsib suhteliselt madalal , seda ei tule tingimata ravida , et seal on jällegist see , et teha roojaproovi ja vaadata , kui kõrge see foon üldse on . paelussi munad siis on ka roojaproovis selgelt nagu teistsuguse kujuga , et nad on niisugused nagu neljakandilised lapikud . suurvaksaga on selles mõttes Eestis meil teda diagnoositud ei ole , et teda oleks lahangul väga hästi näha . samamoodi saab teda roojaprooviga diagnoosida  selline näeb ta siis lahangul välja . Eestis meil on väikest maksakaani osades piirkondades . väiksel maksakaanil on eriti keeruline arengutsükkel , sest tal on kaks vaheperemeest , tal on tigu ja sipelgas , keda ta peab nakatama , enne kui see maksakaan saab siis tagasi lamba sisse minna . ja ta on isegi pigem kuivadel aladel , et see ei vasta nagu tõele , et märgaladel oleks nagu tingimata maksakaani probleeme , et Eestis meil seda märgaladel pesitsevat suurt maksakaani ei olegi . ja lahangul on siis näha maksapinnal niisuguseid valgeid plekke . et see maks võib olla siis niisugune auklik ja need sapiteed nagu laienenud ja niisuguseid valgeid plekke võib olla nähtav . et siis roojaproov , et kuidas siis roojaproovi võtta ? ja kellelt roojaproovi võtta , et vajalik roojaproovi suurus on väga väike , et on niisugune supilusika suurune ports , mida meil vaja on selleks , et roojaproovi teha . see säilitage kas siis kummikindas või siis plastikkarbis või kilekotis , et kui te hoiate seda jahedas , siis te ei pea seda ka koheselt samal päeval kliinikusse tooma , vaid piisab , et paari päeva jooksul , et see proov säilib adekvaatselt 7 kuni 10 päeva , kui teda on jahedas hoitud  kui te tahate ühe konkreetse looma nagu roojaproovi tulemust teada , siis võib võtta otse pärasoolest need roojaproovi pabulad või võib oodata , et ta siis ära kakab . üldiselt tehakse karja koondproove , et võetakse siis grupi kaupa lihtsalt kas siis karjamaalt või laudast võimalikult värske väljanägemisega paari pabulat võimalikult paljudest erinevatest hunnikutest .
roojaproovi tulemust näidatakse alati EPG-na. See EPG tähendab siis munad per gramm roojaproovi, et see on siis parasiidimunade hulk. Aegajalt on ka näha see, et numbri asemel näidatakse siis kas pluss või kaks pluss või kolm pluss või neli plussi. See on siis nagu saastumise aste. Kui te saate kuskilt laborist tagasi siukse vastuse või kui teagi on nagu sõnaliselt välja toodud, siis saab alati üle küsida, et mis numbri vahemikud neil nagu sellega märgitud on. Piirarvud on enam vähem niivisi, et kui teile on 0-250, siis teie kari kindlasti ei vaja ravi. 200-750, siis tasub nagu hinnata, et kas on võimalik seda karja uuele karjamaale viia, kas need on mingisugused noorloomad, kas see on mingi stressiperiood, kas need loomad on heas konditsioonis või mitte, et kas on mingisugune põhjus, et miks peaks neid ravima. Ja kui on üle 750, siis karja ravimine on kindlasti näidustatud, aga seal jällegis nii, et mitte kõik loomad, vaid just selle roojaproovi gruppi loomad ja kindlasti ka niivisi, et te jätate osad ravimata. Millal on siis need olulised kontrolli ajad aasta jooksul? Kevadel enne karjamaale laskmist soovitan kindlasti. Enne võõrutust talledel, sest võõrutus on kõige suurem stressiperiood, et tasuks nagu kindel olla, et võõrutuse käigus ei juhtu mingid jamasid. Enne paaritusgruppide loomist, selleks, et olla kindel, et teie uted ja jäärad on nagu optimaalses tervislikus ja konditsioonis, tervislikus seisundis ja konditsioonis. Sügisel peale lauta toomist ja kuskil kuu aega peale poegimisperioodi algust, sest siis on see aeg, kus nagu loomadel on kõige-kõige suurem stress ja kõige-kõige suurem tõenäosus, et parasiidifoon kasvab. Ja ka uute loomad toomisel. Ja siis kindlasti vähemalt korra aastas võiks siis nagu vaadata, et kas parasiidid on ussirohule allunud, see tähendab 10-14 päeva peale ussirohu manustamist võtta siis kontrollproov.